প্লাস% অতিরিক্ত বোনাস, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সমাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি। তুমি আছো। District Administration and Excise Department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. Magistrate के ऑफिस यानी कि मेरे ऑफिस से आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था उसको तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया। Je kokrok kasai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happiest Hour bar bwskango phai sok paijak. Chwng abo twrwk twrwk khai sai manai je sakao wngkha abo Happiest Hour bar. Today, the District Administration and Excise Department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. District magistrate के ऑफिस से, यानी कि मेरे ऑफिस से, आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया है। Je kokrok kasai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happiest Hour bar bwskango phai sok paijak. Chwng abo twrwk twrwk khai sai manai je sakao wngkha abo Happiest Hour bar. Hello there, this is Nelson Debbarma, live reporting from the capital city, Agartala. It's a very lovely weather today. It's quite rainy, we can say. It's about to rain. So, finally, after several efforts, joint efforts by all the news channels and media houses, and with all the joint efforts from various organizations, different political parties and other student organizations has jointly protested in the capital city, across the city. They have organized a sit-in demonstration. Some they have protested right in front of the Directorate of Urban Development Office. Why? Because, as we have seen in a couple of weeks ago, the Happiest Hour nightclub, also to say bar cum club, which has been recently opened in the state, there was a heavy controversy going on, and several criticism has been carried out in all over social media regarding the launches of the Happiest Hour nightclub. Why? Because there was a strong criticism from various political parties and different political leaders to opening a bar in the government-owned property. Because we can see right behind us, The Happiest Hour nightclub has been opened on top of the Directorate of Urban Development building, which is a government-owned property. So several political parties and many student organizations have raised these questions. How can the government give an approval or permission to such company to open a nightclub in such a place where there is another historic and sacred, we can say, place like Rabindra Bhavan, which has a rich history related to the places and the location. And here we can see today, finally, after the joint efforts of the district administration and with all the support from the political parties and student organization, today the district administration and excise department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. Recently, we have seen several chaos going on across the city over this incident. On the very first night of the opening of this Happiest Hour, there were chaos among the youngsters who came for the enjoyment out here in the Happiest Hour under the influence of alcohol. We can see the other day also there were several events where the officials of the Happiest Hour has claimed themselves that this is not a nightclub or a bar. They claimed that this was just a restaurant. But with the proof given by social media and several organizations, like some social media video were being viral across all the platforms, which has been proven, and even the CCTV footage from the nightclub itself, from the Happiest Hour, was seen publicly, and that has proven that this is officially a nightclub or a bar, not a restaurant. So today, finally, the administration of the West District has officially cancelled the license. And now, right now, we are here live reporting from the location. You can see the view out there. The Happiest Hour launch has finally come to an end. According to the administration, on the night of September 6th, 2025, alcohol was being served and consumed even after 11 p.m., violating license conditions. Likewise, unauthorized DJ performance dance events were also held late into the night. And such event and such videos were leaked from their own CCTV footage, and there are people, youngsters, who came for the enjoyment on that night. They themselves, they have made a viral video on the social media, which have been proven that this was a nightclub and not a restaurant. So finally, let's see what happens in the next day, in the next hour, in the next second. We will see what the administration will take further strict actions against the Happiest Hour nightclub. So we'll see in the coming days from the administration side and for the government, what are the next steps. This is the location right in the capital city of the Agartala. Here we can see the Happiest Hour nightclub established right on top of the Directorate of Urban Development Office. Below that, there is the Agartala Smart City Limited, big posters given there. And on the right side of the Urban Development Office, there is a Rabindra Bhavan Auditorium, which has a rich history in our state and has a big contributions from the legendary musician S.D. Burman. According to the administration, the order stated as per section 40 clause 1 clause G of the Tripura Excise Act 1987, license number 97 issued in favor of Mr. Gautam Debnath is hereby cancelled with immediate effect. The administrations also warned that failure to comply with order will invite legal proceedings and strict action under the Excise Act. Nokno jotono lamsogo chini khorni mangpili o haino hai joto nai tongnai takhuk tei bukhukno. Chwng tini phai sokpaijak Rajakhor Agulini, chini oro je Rabindra Bhavan gana o. Tamni hwnkha khe je salsa salnwi kisa sal swkang je social media wngthung ba aro aswk kok kotor kasui tongmani je Happiest Hour Bar ni mungwi. Je jaga o Rajakhor Aguli aro o ni chini agini je sur samrat chini hin sinijak Sachin Debbarman, Rabindranath Tagore bongni hai laibuma bai kwrwngjak ganani. Je jaga o government ni building, UD Bhavan. A jaga ni saka o no je Happiest Hour manwi je kaisa bar cum night club chengwi rwjakmani. Abono twi je salnwi saltam rok social media o aswk khe je kotor kok choli tongmani. Aboni yagulo o bar no license je tongmani, a license rok bo cancel khai rwjakha. Cancel khlai rwjakmani yagulo phano, a cancel khlai rwmani yagulo phano kubun miya hai horo ba lai thani horo bongni aro phano samung choli tongkho hwnwi, salnwi saltam bongni aro samung chamung rok wngwi tongkho hwnwi je kok kasai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happiest Hour Bar bwskango phai sokpaijak. Chwng abo twrwk twrwk khe sai manai je saka o wngkha bo Happiest Hour. Obo je UD Bhavan, abo government ni building tongmani, aboni saka o je Happiest Hour Bar ni license rwjakmani, abono twi je dal bidal kok siusamung kasamani yagulo je license cancel khlaijakha hwnwi bataini bagwi je dagimung ni haste habangni naikolthai bai. A dagimung rwjakmani yagulo phano bongni aro o Happiest Hour o bongni bar cum night club o samung wngwi tongo hwnwi sajakmani. Khe phai chwng tabuk bising thangwi nai nai ang bahai khe je aro tongnai borok bai, borok bai bo chwng thaiya thainwi kok sawi nai nai lai. Phaidi hwnkhe chwng abo hai kheno twrwk twrwk norokno phunugwi thangwi tongo. Twrwk twrwk thangte thangte chwng hai kheno saka o sogwi nai je borokni oro bobo hai tamni bagwi hai wngkha abono chwng swngwi nai. Phaidi hwnkhe chwng tabuk thangwi nai ano, suja da, oyang o bongni oro je tongmani jaga o twrwk twrwk nai tongdi. Abo tabuk norok phaidi chwng thangwi tongo. Twrwk twrwk yang bo twi thangwi chwng aboni biyakno norok sai mannai. Phaidi chwng je oro ni government ni je building, oboni bisingo chwng tabuk phai sokpaijak. Aboni chwng twrwk twrwk khai tamni hwnkhe je Happiest Hour Bar rwmani obo to saka o bwlai hwnkhe chwng tabuk ah jaga o thangwi tongo twrwk twrwk khai. Phaidi hwnkhe chwng oro sobai khe tamni hwnkhe o jaga o UD Bhavan chini o lerjak tongmani department je department aboni saka o obo hai khe government ni building o oro tamo khe borok dal bidal wngkha aboni bagwi oro phai sokpaikha tamni hwnkhe phaidi chwng twrwk twrwk thangwi no tongo. Ang hwnkhe tola o pura samung humung choli government ni. Ani lukurokni kok sukjak tongmani. Bar rok wng phano kisa, Rajagulini kisa hakchal bar side o khlai kha hwnkhe aboni bagwi mungsa wngya phiya government jaga o tangwi rwna nangnai. Hwnkhe chwng tabuk je tola ni simi phai je boni Happiest Hour Bar je jaga o tongmani top floor o, ah jaga chwng tabuk phai kha. Phiya aro phaiwi nugwi mankha borokni Happiest Hour Bar je bisingtwi mane phataro doga rok lock rwi tonjak ba tala khakerebwi rijak. Bisingo thangna nai phano tabuk bisingo to thangwi manya tamni hwnkhe je bar je mungwi rijagwi tongmani tabuk boni abo bar oro phai nugwi mankha borok tala rijak borokni o bar hwnkhe tei abo hai kheno je show cause notice rijakmani aborok bo borokni je doga tongmani oboni kinaro no thepajak. Phiya aboni bagwi hapnani nai phano bisingo tabuk hapwi manya kho tamni hinkhe borokni obo borokni doga lock rijak, haikhe doga khakrejak. Je bar chaloknai ba je bar ni nokphang Gautam Debnath hinwi bini mungwi no license nokhormani. Bo je kwbangma khlai kok samung kasajak tongmani yagulo show cause notice rijakmani salthamni yagulo borokno bono tei waisa kiphilwi mane answer hai khe borok jobab ma rwnai hinwi je sajak tongmani aboni rijakmani guideline ni hai kheno borokni oro show cause notice rijakmani yagulo bo je bongni bar khulukjak da khulukjakya ba khulukjak tongo hwnwi kok samung kasamani. Chwng aboni bagwino tini oro sokphaikha. Oro phai sokphai nugwi mankha borokni office hour ni bar tala khakrepjak. Bisingo hapna nai phano habwi manliya. Kubun tai kubuni bongni oro bo hai tamo khe tabukno bo chwng je nokphang borok bai tabuk kok sanani jora kwrwi kho, kok sanani bo jora maya. Tamo khe je tini samani show cause notice abono twi oro phaimani phiya borokni tabuk mwthakno. Chwng to saka o thangwi agwi je naimani aro saimankha borokni je office hour bar bwskang twi to notice sepajak, but seal kunu wngkhe rijakya phiya tei borokni doga lock khlaiwi tabuk je tangmani doga khulugwi manya, nokhorma pore phano aro bisingo hapnani ya. Phaidi hwnkhe chwng tabuk abono twino je area o tongnai ba amsa bongni oro je barga o tongnai kisa swk lukorok bai kok salai sinani thang ano je show cause notice rwjakmani yagulo tongo baro, borok khuda khulukjakha ba tei tini rogo bo bahai tong obono twino kisa twrwk twrwk kok manani thanglaino. Phaidi hwnkhe chwng obo hai kheno chwng borok bai chwng kisa thaini kok salaiwi aboni yagulo chwng sai manai je borokni bobo hai condition, borokni oroni je wngkha bobo hai tamo hwnkhe chwng oro je tongnai rok bai kisa thaisa thaini abono salai nailaiyano. Tamni hwnka hwnkhe borok to oro tongma, actually আপনাদেরকে একটু জিজ্ঞাসা করতে চাইছিলাম। না, না, এটা ব্যাপার না, আমি শুধু জানতে চাইছিলাম। Hwnka hwnkhe borok obono nani naiya. कुछ दिनों पहले जो यूडी भवन है, उसके ऊपर एक रेस्टोरेंट कम बार का ओपनिंग हुआ था और पहले ही रात में उनके अगेंस्ट में एक कंप्लेंट, मीडिया में भी कंप्लेंट्स थी और कई स्टेक होल्डर्स ने भी कंप्लेंट की। उसके बाद गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शन पे उसमें पूरी इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी में पाया गया कि कई लॉज का, कई रूल्स का वायलेशन है और वायलेशन के केस में उनको शो कॉज भी किया गया और शो कॉज का जो रिप्लाई था, कंप्लीट हियरिंग की गई, उसमें police administration, civil administration और साथ ही साथ जो उनके संचालक थे, सबका इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी में भी हमने जो वीडियो फुटेज देखी है और जो अरेंजमेंट हमने रूल्स रेगुलेशंस का पूरा डिटेल एनालिसिस करी, उसमें वायलेशन मिला और उस बेसिस पे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऑफिस से, यानी कि मेरी ऑफिस से आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको मैं तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया गया है। तो अब किसी भी तरह का लिकर करना उस रेस्टोरेंट में वर्जित है, अलाउड नहीं है। और बाकी जो प्रोसीजर्स हैं, seizure of liquor, वो सब हम लोग प्रोसीजर कर रहे हैं और ये हमने उनको ऑलरेडी कम्युनिकेट कर दिया है। मैं उम्मीद करूंगा कि बाकी जो बार या लाइसेंसेस हम लोग जिन लोगों को इशू करते हैं, वो लाइसेंसेस के रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे और सामाजिक परिवेश में इस शिक्षा को आम आदमी को देंगे। मतलब, आगे से वो लोग, मतलब, ये जो रात को ये जो डांस वगैरह, ये सब फंक्शन जो, मतलब, गाने वगैरह जो भी हो रहा था, वो सब बंद हो गया? देखिए, जो डांस का या गाने का, जिसने डीजे बुलाया था, इसका कोई परमिशन हमारे से नहीं लिया और ना ही किसी भी प्रशासनिक इंस्टीट्यूशन से, पुलिस वगैरह से लिया था। उसका भी हमने संज्ञान लिया है और उस बेसिस पे उनको शो कॉज किया था। और अगर फ्यूचर में भी जो रेगुलेशंस हैं ऑलरेडी उनको कम्युनिकेटेड, वो अगर वो फॉलो नहीं करेंगे तो और भी स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा सकता है। today that the department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. District magistrate के ऑफिस से, माने कि मेरी ऑफिस से, आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको मैं तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया है। Je kokrok kasai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happiest Hour bar bwskango phai sokphaijak. Chwng abo twrwk twrwk khai saimani je sakao wngkha Happiest Hour bar. Hello there, this is Nelson Debbarma, live reporting from the capital city Agartala. It's a very lovely weather today. It's quite rainy, we can say, it's about to rain. So, finally, after several efforts, joint efforts by all the news channels and media houses, and with all the joint efforts from various organizations, different political parties and other student organizations has jointly protested in the capital city, across the city. They have organized a sitting demonstration. Some they have protested right in front of the Directorate of Urban Development Office. Because, as we have seen a couple of weeks ago, the Happiest Hour nightclub, or so to say, bar cum club, which has been recently opened in the state, there was a heavy controversy going on, and several criticisms has been carried out in all over the social media regarding the launches of the Happiest Hour nightclub. Why? Because there was a strong criticism from various political parties and different political leaders to opening a bar in the government-owned property. Because we can see right behind us, the Happiest Hour nightclub has been opened on top of the Directorate of Urban Development building, which is a government-owned property. So several political parties and many student organizations have raised these questions. How can the government give an approval or permission to such company to open a nightclub in such a place where there is another historic and, we can say, place like Rabindra Bhavan, which has a rich history with related places and the location. And here we can see today, finally, after the joint efforts of the district administration and with all the support from the political parties and student organization, today the district administration and excise department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. Recently, we have seen several chaos going on across the city over this incident. On the very first night of the opening of this Happiest Hour, there were chaos among the youngsters who came for the enjoyment out here in the Happiest Hour under the influence of alcohol. We can see the other day also there were several events where the officials of the Happiest Hour has claimed themselves that this is not a nightclub or a bar. They claimed that this was just a restaurant. But with the proof given by social media and several organizations, like some social media video were being viral across all the platforms, it has been proven, and even the CCTV footage from the nightclub itself, from the Happiest Hour, was seen publicly, and that's proven that this is officially a nightclub or a bar and not a restaurant. So today, finally, the administration of the West District has officially cancelled the license. And now, right now, we're here live reporting from the location. You can see the view out there. The Happiest Hour has finally come to an end. According to the administration, on the night of September 6th, 2025, alcohol was being served and consumed even after 11 PM, violating license conditions. Likewise, unauthorized DJ performance and dance events were also held late into the night. And such event and such videos were leaked from their own CCTV footage. And there are people, youngsters, who came for the enjoyment on that night. They themselves have made a viral video on social media, which have been proven that this was a nightclub and not a restaurant. So finally, let's see what happens in the next day, the next hour, the next second. We'll see what the administration will take further strict actions against the Happiest Hour nightclub. So we'll see in the coming days from the administration side and from the government what are the next step. This is the location right in the capital city of the Agartala. Here we can see the Happiest Hour nightclub, established right on top of the Director of Urban Development Office. Below that, there is the Agartala Smart City Limited, big posters given there. And on the right side of the Urban Development Office, there is a Rabindra Bhavan Auditorium, which has a rich history in our state and has a big contributions from the legendary musician S.D. Burman. According to the administration, the order stated as per section 40 clause 1 clause 3 of the Tripura Excise Act 1987, license number 97 issued in favor of Mr. Gautam Debnath is hereby cancelled with immediate effect. The administrations also warned that failure to comply with order will invite legal proceedings and strict action under the Excise Act. Nong jotono lamsogo chini khorang mangpili o haino hai joto nai tongnai takhuk tei bukhuksongno. Chwng tini phai sokphaijak Rajakhor Agulini, chini oro je Rabindra Bhavan gana o. Tamni hwnkha khe je, salsa salnwi swkang, kisa sal swkang. Je social media wngthung ba aro aswk kok kotor kasai tongmani Happiest Hour bar ni mungwi. Je jao Rajakhor Aguli aro o ni je agini je sur samrat, sinijak Sachin Debbarman, Rabindranath bongni hai laibuma bai kwrwngjak ganani. Je jagao government ni building, i bhavan, a jaga ni saka o no Happiest Hour ba, ni je kaisa bar kam night club je singwi rijak. Abono tei je, sal saltam social media o aswk khe je, kotor kok choli tongmani. Yagulo o bar no license je tongmani, a license bo cancel khlai rijak kha. Cancel khlai rijakmani. Today, the district administration and excise department has finally cancelled the license of the Happy Hour nightclub. District magistrate से, माने मेरे ऑफिस, आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया। Je kokrok asai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happy Hour bar bwskango phai sok paijak. Chwng abo twrwk twrwk khai khainai je sakao wngkha abo Happy Hour bar. Hello there, this is Nelson Debbarma. I am reporting from the capital city, Agartala. It's a very lovely weather today. It's quite rainy, we can say. It's about to rain. So, finally, after several efforts, joint efforts by all the news channels and media houses, and with all the joint efforts from various organizations, different political parties and other student organizations has jointly protested in the capital city, across the city. They have organized a sit-in demonstration. Some they have protested right in front of the Directorate of Urban Development Office. Why? Because, as we have seen in a couple of weeks ago, the Happiest Hour nightclub, or to say bar cum club, which has been recently opened in the state, there was a heavy controversy going on, and several criticism have been carried out in all over the social media regarding the launches of the Happiest Hour nightclub. Why? Because there was a strong criticism from various political parties and different political leaders to opening a bar in the government-owned property. Because we can see right behind us, the Happiest Hour nightclub has been opened on top of the Directorate of Urban Development building, which is a government-owned property. So several political parties and many student organizations have raised these questions. How can the government give an approval permission to such company to open a nightclub in such a place where there is another historic and sacred, we can say, place like Rabindra Bhavan, has a rich history related to the places and the location. Here we can see today, finally, after the joint efforts of the district administration and with all the support from the political parties and student organizations, today the district administration and excise department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. Recently, we have seen several chaos going on across the city over this incident. On the very first night of the opening of this Happiest Hour, there were chaos among the youngsters for the enjoyment out here in the Happiest Hour under the influence of alcohol. We can see the other day also there were several events where the officials of the Happiest Hour has claimed themselves that this is not a nightclub or bar. They claimed that this was just a restaurant. But with the proof given by social media and several organizations, Like, some social media video were being viral across all the platforms, which has been proven, and even the CCTV footage from the nightclub itself, from the PS hour, was seen publicly, and that has proven that this is officially a nightclub or a bar, not a restaurant. So today, finally, the administration of the West District has officially cancelled the license. And now, right now, we are here live reporting from the location. You can see the view out there. The Happiest Hour launch has finally come to an end. According to the administration, on the night of September 6, 2025, alcohol was being served and consumed even after 11 PM, violating license conditions. Likewise, unauthorized DJ performance and dance events were also held late into the night. And such event and such videos were leaked from their own CCTV footage, and there are people, youngsters, who came for enjoyment on that night. They themselves have made a viral video on the social media, which have been proven that this was a nightclub, not a restaurant. So finally, let's see what happens in the next day, in the next hour, the next second. We will see what the administration will take further strict actions against the Happiest Hour nightclub. So we'll see in the coming days from the administration side and from the government, what are the next steps. This is the location right in the capital city of Agartala. Here we can see the Happiest Hour nightclub, established right on top of the Directorate of Urban Development Office. Below that, there is the Agartala Smart City Limited, big poster is given there. And on the right side of the Urban Development Office, there is a Rabindra Bhavan Auditorium, which has a rich history in our state and has a big contributions from the legendary musician S.D. Burman. According to the administration, the order stated as per section 40, clause 1, clause D of the Tripura Excise Act 1987, license number 97 issued in favor of Mr. Gautam Debnath is hereby cancelled with immediate effect. The administration also warned that failure to comply with the order will invite legal proceedings and strict action under the Excise Act. Nokno jotono lamsogo chini khorangni mangpili haino hai joto nai tei bukhuk-songno. Chwng tini phai sokpaijak Rajakhora Agulini, chini oro je Rabindra Bhavan gana o. Tamni hingkha hwnkhe je, salsa salnwi swkang khe sak swkang. Je social media wngkha aro aswk kok kotor kasai tongmani je Happiest Hour Bar ni mungwi. Je jaga o Rajakhora Aguli aro o ni chini agini je sur samrat chini sinijak Sachin Debbarman, Rabindranath Tagore bongni hai laibuma bai kwrwngjak ganani. Je jaga o government ni building, UD Bhavan, a jaga ni saka o no je Happiest Hour manwi je kaisa bar cum night club je chengwi rwjakmani. Abono je salnwi saltham romwi social media o aswk je kotor kokthai choli tongmani. Aboni yagulo o bar no license je tongmani, a license rokbo cancel khlai rwjakha. Cancel khlai rwjakmani yagulo phano, cancel khlai rwmani yagulo phano kubun ya hai horo ba lai thanai horo bongni aro o tabuk phano samung choli tongkho hwnwi, salnwi saltham ba bongni aro o samung chamung rok wngwi tongkho hwnwi je kok rok sai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happiest Tower Bar bwskango phai sok paijak. Chwng abo twrwk twrwk khai manai je saka o wngkha bo Happiest Tower Bar. Obo je UD Bhavan, abo je government building tongmani, aboni saka o je Happiest Tower Bar ni license rwjakmani, abono twi je dal bidal kok siusamung kasamani ulo je license cancel khlaijakha hwnwi ba khlainani bagwi je dagimung rwmani haste habang naikol thai bai. A dagimung rwjakmani yagulo phano bongni aro o Happiest Tower o bongni bar nalabo samung wngwi tong hwnwi sajakmani. Khe phaidi chwng tabuk bising thangwi nai nai yano hai khe je tongnai borok bai, borok bai chwng thaiya thainwi kok sawi nai nai lai yano. Abo hai kheno twrwk twrwk norokno phunugwi thangwi tongo. Twrwk twrwk thangte thangte chwng hai kheno saka o sogwi nai je borokni oro bobo hai tamni bagwi hai abono chwng swngwi nainai. Phaidi tabuk thangwi nailai yano, suja da, oyang o bongni oro je tongmani jaga o twrwk twrwk norok naidi. Abo tabuk norok nongkhornai phaidi chwng thangwi tongo. Twrwk twrwk yang twi thangwi chwng aboni yagulo no norokno sai mannai. Phaikhe chwng je oro tongmani government ni je building, oboni bisingo chwng tabuk phai sok paijak. Aboni chwng twrwk twrwk khe tamni hwnkhe je Happiest Tower Bar ma bo to saka o bwla hwnkhe chwng tabuk ah jaga o thangwi tongo twrwk twrwk khe. Phaikhe oro sobai khe tamni hwnkhe o jaga o UD Bhavan chini oro je rwjak tongmani aro development ni aboni saka o obo hai khe government ni building o rwjakma bagwi lukurok saka aboni bagwi tini oro phai sok paikha tamni hwnkhe chwng twrwk twrwk thangwi no tongo. Ang hingkhe tola o pura dal bidal samung humung cholio government ni. Aboni bagwi lukurok kok sukjak tongmani. Bar rok wng phano kisa Rajakhor ni kisa haksa sai khlaikha hwnkhe aboni bagwi mungsa wngya phiya government jaga o tangwi rwna nangnai. Hwnkhe chwng tabuk je tolani je bongni Happiest Hour Bar je jagao tongmani top floor o, abo chwng tabuk phai sopaijak. Phiya abo phai nugwi mankha borokni Happiest Hour Bar je bisingtwi mani phataro je dorok lock rwi tongna, ta khakerwi rijak. Bisingo thangna nai phano tabukni bisingo thangwi manliya, tamni hwnkhe je bar je mungwi rwjagwi tongmani, tabuk bongni abo o bar o phai nugwi mankha je borok tala rwjak bar, hwnkhe tei abo hai kheno je show cause notice rwjakmani aborok borokni je doga tongmani oboni kinaro no thepajak. Phiya aboni bagwi hapnani nai phano bising tabuk sujora hapwi manya kho, tamni hwnkhe borokni obo borokni doga lock rwjak, hai khe doga khakrepjak. Je bar chaloknai ba je bar nokphang Gautam Debnath hinwi bini mungwi no o license nokhormani. O yagulo je kwbangma khlai kok samung kasajak tongmani yagulo show cause notice rwjakmani salthamni yagulo no borokno borokno tei kiphilwi mane answer hai khe borok jobab ma rwnai hinwi je sajak tongmani aboni guideline ni hai kheno borokni oro show cause notice rwjakmani yagulo bo je bongni bar khulokjak, khulokjakya ba khulokjak tongo hinwi kok samung kasamani. Chwng aboni bagwi tini oro phai sokpaikha. Oro phai sokpai nugwi mankha borokni Happiest Hour ni bar tala khakjak. Chwng bisingo hapjak nai hapwi manliya. Kubun tei kubuni bongni oro bobo hai tamo khe abono bo chwng je nok tabuk kok sanani jora kwrwi kho, kok sanani bo jora maya. Tobo je tini borok samani show cause notice bono twiwi oro phaimani phiya borokni obo tabuk mwthakjago. Chwng to saka o thangwi agwi je naimani aro saimankha borokni je happy hour ba bwskang twi notice pajak ba seal kunu wngkhe rijakya phiya bising twi borokni doga laiwi tabuk je thangmani doga khulugwi manya, nokhorma pore phano aro bisingo hapnani rok ya. Phaidi hwnkhe chwng abono twi no je area o tongnai ba amsa bongni oro je bargan o tongnai kisa swk lukurok bai kok salai sinani thangano je show cause notice rwjakmani yago omo aro borok da khulukjak ba tei tini rogo bo bahai tongo, obono twi no chwng kisa twrwk twrwk kok saimanani thanglaino. Phaidi hwnkhe chwng obo hai kheno chwng borok bai chwng kisa chwng thaisa thaini kok salaiwi aboni ulo chwng saimanai je borokni bobo hai condition, borokni oroni je bobo hai tamo hwnkha khe phaidi chwng oroni je tongnai rok bai thaisa thaini ono salai nailaiyano. Tamni hwnkha hwnkhe borok to oro tongma ba, actually আপনাদেরকে একটু জিজ্ঞাসা করতে চাইছিলাম। না, না, এটার ব্যাপারে না, আমি শুধু জানতে চাইছিলাম। Hwnkhe borok obono konani naiya. कुछ दिनों पहले जो यूडी भवन है, उसके ऊपर एक रेस्टोरेंट कम बार का ओपनिंग हुआ था और पहले ही रात में उनके अगेंस्ट में कई कंप्लेंट्स थी, मीडिया में भी कंप्लेंट्स थी और कई स्टेक होल्डर्स ने भी कंप्लेन की। उसके बाद गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन, उसमें पूरी इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी में पाया गया कि कई लॉज का, कई रूल्स का वायलेशन है और वायलेशन के अगेंस्ट में उनको शोकॉज भी किया गया और शोकॉज का जो रिप्लाई था और कंप्लीट हियरिंग की गई, उसमें पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन और साथ ही साथ जो उनके संचालक है, सबका इंक्वायरी की गई। इंक्वायरी में भी हमने जो वीडियो फुटेज देखी और जो अरेंजमेंट, हमने रूल्स रेगुलेशंस का पूरा डिटेल एनालिसिस करी, उसमें वायलेशन मिला और उस बेसिस पे district magistrate office से, माने मेरे ऑफिस से आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको मैं तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया। तो अब किसी भी तरह का लिकर सर्व करना उस रेस्टोरेंट में वर्जित है, अलाउड नहीं है। और बाकी जो प्रोसीजर्स है, माने scissor of liquor, वो हम लोग प्रोसीजर करें और ये हमें उनको ऑलरेडी कम्युनिकेट भी कर दिया है। मैं उम्मीद करूंगा कि जो बार या लाइसेंसेस हम लोग इन लोगों को भी इशू करते हैं, वो लाइसेंसेस के रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे और सामाजिक परिवेश में इस सुविधा को आम आदमी को देंगे। मतलब आगे से वो लोग, मतलब ये जो रात को जो ये जो डांस वगैरह, ये सब फंक्शन जो, मतलब गाने वगैरह जो भी होता था, वो सब बंद हो गया। देखिए, जो डांस का या गाने का, इस जैसे उन्होंने उस दिन डीजे बुलाया था, इसका कोई परमिशन हमारे से नहीं लिया था और ना ही किसी भी प्रशासनिक इंस्टीट्यूशन से, पुलिस वगैरह से लिया था। उसका भी हमने संज्ञान लिया है और उस बेसिस पे भी उनको शोकॉज किया था। और अगर फ्यूचर में भी रेगुलेशंस हैं, ऑलरेडी उनको कम्युनिकेटेड हैं, वो अगर वो फॉलो नहीं करेंगे तो और भी और स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा सकता है। Today, the department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. District magistrate के ऑफिस, माने कि ऑफिस से आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको मैं तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया। Je kokrok kasai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happiest phai, abo rwkhe saimano je sakao wngkha Happiest Hour ba. Hello there, this is Nelson Debbarma, live reporting from the capital city, Agartala. It's a very lovely weather today. It's quite rainy, you can say. It's about to rain. So, Khamni khorang bai nogo lamsokjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo. Houses, and with all the joint efforts from various organizations, different political parties and other student organizations has jointly protested in the capital city, across the city. They have organized a sitting demonstration. Some they have protested right in front of the Directorate of Urban Development Office. Why? Because, as we have seen in a couple of weeks ago, the Happiest Hour nightclub, or so to say, bar cum club, which has been recently opened in the state, there was a heavy controversy going on, and several criticism has been carried out in all over the social media regarding the launches of the Happiest Hour nightclub. Why? Because there was a criticism from various political parties and different political leaders to opening a bar in the government-owned property. Because we can see right behind us, the Happiest Hour nightclub has been opened on top of the Directorate of Urban Development building, which is a government-owned property. So several political parties and many student organizations have raised these questions. How can the government give an approval or permission to such company to open a nightclub in such a place where there is another historic and sacred, we can say, place like Rabindra Bhavan, which has a rich history with related to the places and the location. And here we can today, finally, after joint efforts of the district administration and with all the support from the political parties and student organization, today the district administration and excise department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. Recently, we have seen several chaos going on across the city over this incident. On the very first night of the opening of this Happiest Hour, there were chaos among the youngsters who came for the enjoyment out here in the Happiest Hour under the influence of alcohol. We can see the other day also there were several events where the officials of the Happiest Hour has claimed themselves that this is not a nightclub or a bar. They claimed that it was just a restaurant. But with the proof given by social media and several organizations, like some social media video were being viral across all the platforms, it has been proven, and even the CCTV footage from the nightclub itself, from Happiest Hour, was seen publicly, and that has proven that this is officially a club or a bar and not a restaurant. So today, finally, the administration of the West District has officially cancelled the license. And now, right now, we are here, like, reporting from the location. You can see the view out there. The Happiest Hour launch has finally come to an end. According to the administration, on the night of September 6th, 2025, alcohol was being served and consumed even after 11 p.m., violating license conditions. Likewise, unauthorized DJ performance and dance events were also held late into the night. And such event and such videos were leaked from their own CCTV footage, and there are people, youngsters, who came for the enjoyment on the night. They themselves, they have made a viral video on the social media, which have been proven that this was nightclub and not a restaurant. So finally, let's see what happens in the next hour, in the next second. We will see what the administration will take further strict actions against the Happiest Hour nightclub. So we'll see in the coming days from the administration side and from the government what are the next step. This is the location right in the capital city of the Agartala. Here you can see the Happiest Hour nightclub, established right on top of Directorate of Urban Development Office. Below that, there is the Agartala Smart City Limited big posters given there. And on the right side of the Urban Development Office, there is a Rabindra Bhavan Auditorium, which has a rich history in our state and has a big contribution from the legendary musician S.D. Burman. According to the administration, the order stated as per section 40 clause 1 clause G of the Tripura Excise 1987, license number 97 issued in favor of Mr. Gautam Debnath is hereby cancelled with immediate effect. The administrations also warned that failure to comply with the order will invite legal proceedings and strict action under the Excise Act. Nokno jotono lamsogo chini khorang mangpili haino hai joto nai tongnai takhuk bukhuk songno. Chwng tini phai sokpaijak Rajakhor Agulini, chini oro je Rabindra Bhavan gana o. Tamni hwnkha hwnkhe je salsa thaisa hwnkhe swk sal swkang je social media wngthung ba aro aswk kok kotor kasai tongmani je Happiest Hour Bar ni mungwi. Je jagao Rajakhor Aguli aro o ni chini agini je sur samrat chini sinijak Sachin Debbarman, Rabindranath Tagore bongni hai laibuma bai kwrwngjak ganani. Je jagao government ni building, UD Bhavan, a jagani sakao no je Happiest Hour manwi je kaisa bar cum night club je chengwi rwjakmani. Amo twi je salnwi saltam romwi social media o aswk je kotor kothai choli tongmani. Aboni yagulo o bar no license je tongmani, a license rokbo cancel khlai rwjakha. Cancel khlai rwjakmani yagulo phano, a cancel khlai rwmani yagulo phano kubun miya hai horo ba laithanai horo bongni abo tabuk phano samung wngwi tongo hwnwi, salnwi saltam ba bongni aro o samung rwchapmung rok wngwi tongo hwnwi je khorok kasai tongmani, aboni chwng tini sinani bagwi Happiest Hour Bar bwskango phai sokpaijak. Chwng abo twrwk twrwk khai mane je sakao wngkha abo Happiest Hour Bar. Obo je UD Bhavan, abo je government ni building mani, aboni sakao je Happiest Hour Bar ni license rwjakmani, abono twi je dal bidal khusi samung kasamani yagulo je license cancel khlaijakha hwnwi ba kainani bagwi je dagimung rwmani haste habangni kothai bai. A dagimung rwjakmani yagulo phano bongni aro o Happiest Hour o bongni bar cum club o samung wngwi tongo hwnwi sajakmani. Khe phai chwng tabuk bising thangwi nai nai bahai khe je aro tongnai korbai borok bai bo chwng thaiya thainwi kok sawi nai nai lai ano. Haikhe chwng abo haikhe no twrwk twrwk norokno phunugwi thangwi tongo. Twrwk twrwk thangte thangte chwng haikhe no sakao soknai je borokni oro bo hai tamni bagwi hai wngkha abono chwng swngwi nainai. Phaidi wngkha thangwi nailai ano, suja da, yango bongni oro je tongmani twrwk twrwk norok nai tongdi. Abo tabuk norokno wngkha phai chwng thangwi tongo. Twrwk twrwk yang gotwi thangwi chwng boni biyang norokno sai manai. Phaidi khe chwng je oro tongmani government ni je building, aboni bisingo chwng tabuk phai sokpaijak. Aboni chwng twrwk twrwk khe tamni hwnkhe je Happiest Hour Bar rwmani abo to sakao bwlai khe chwng tabuk ah jagao thangwi tongo twrwk twrwk. Phaidi khe sobai khe tamni hwnkhe o jagao UD Bhavan chini oro je rwjak tongmani urban development ni aboni sakao obo hai khe government ni building o rwjakma bo dal sakao bai tini oro phai sokpai tamni hwnkhe twrwk thangwi no tongo. To pura dal bidal samung humung cholio government ni. Abo bagwi lukurokni toksuk samung tongmani. Bar rok wng phano kisa, Rajakhor Agulini kisa hakchal salai hwnkhe aboni bagwi mungsa wngya phiya government jagao tangwi rwna nang hwnwi. Chwng tabuk je tolani simi phaio je Tower Bar, je jagao tongmani top floor o, a jaga chwng tabuk phai sokphaikha. Phiya aro nugwi mankha borokni Happiest Hour Bar je bisingtwi mane phataro doga rok logri tongwi ba alaka kerebwi rijak. Bisingo thangna nai phano tabuk emni bisingo to thangwi manliya, tamni hinkhe bar je mungwi rijagwi tongmani tabuk bokni abo o bar ro oro phai nugwi mankha je borok tala rijak borok hinkhe tei abo hai kheno je show cause notice rijakmani aborok bo borokni je dok tongmani oni narono thepajak. Phiya aboni bagwi hapnani nai phano bisingo tabuk sujok hapna yakho, tamni hinkhe oro bo borokni doga lock rijak, hai khe doga khakrepjak. Je bar chaloknai ba je bar nokphang Gautam Debnath hinwi bini mungwi no o license nokhormani. Abo yagulo je kwbangma khlai kok kasajak tongmani yagulo show cause notice rijakmani salthamni yagulo no bono bono tei waisa kiphilwi mane answer hai khe borok jawab ma rwnai hinwi je sajak tongmani aboni guideline ni hai kheno borokni oro show cause notice rijakmani yagulo bo je bongni bar khulukjak jakya ba khulukjak tongo hinwi kok sirsamung kasamani. Chwng aboni bagwi tini oro phai sokpaikha. Oro phai sokpaikha borokni Happiest Hour ni bar tala khakrepjak. Chwng bisingo hapna nai phano habwi manliya. Kubun tei kubuni bongni oro bobo hai tamo wngwi tongo, abono bo chwng je nokphang borok bai tabuk thanani jora kwrwi kho, kok sanani bo jora maya. Tobo khe je tini borok samani no show cause notice, abono tei oro phaimani phiya borokni obo tabuk mwthakjago. Chwng to saka o thangwi agwi je naimani aro phaimankha borokni je Happiest Hour Bar bwskang twi to note thepajak, but seal kunu wngkha rijakya, phiya bisingtwi borokni doga lock khlaiwi tabuk je thangmani doga khulugwi manya, no khulugwi pore phano aro bisingo hapnani doga phai hinkhe chwng tabuk abono twi no je area o tongnai ba amsa bongni oro je bar gana o tongnai kisa lukurok bai kok salai sinani thangano je show cause notice rijakmani yagulo tomung o bar rok borok khuluk saba tei tini rogo bo bahai tong obono tini kisa twrwk twrwk kok saimanani thanglaino. Phai khe chwng obo hai kheno chwng borok bai kisa thaini kok salai. Aboni yagulo chwng saimanai je borokni bobo hai condition, borokni oroni je wngko bobo hai tamo. Phaidi chwng oroni je tongnai rok bai kisa thaini abono salai naiyano. Tamni hinga hinga hwnkhe borok to oro tongma ba. Actually, আপনারে একটু জিজ্ঞাসা করতে চাইছিলাম। না, না, এটা ব্যাপার না, আমি শুধু জানতে চাইছিলাম। Hinga hwnkhe borok obono wngkonani naiya. कुछ दिनों पहले जो यूडी भवन है, उसके ऊपर एक रेस्टोरेंट कम बार का ओपनिंग हुआ था और पहले ही रात में उनके अगेंस्ट में कई कंप्लेंट्स थी, मीडिया में भी कंप्लेंट्स थी और कई स्टेक होल्डर्स ने भी कंप्लेन की। उसके बाद गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शन पे उसमें पूरी इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी में पाया गया कि कई लॉज का, कई रूल्स का वायलेशन है और वायलेशन के अगेंस्ट में उनको शोकॉज किया गया और शोकॉज का जो रिप्लाई था और कंप्लीट हियरिंग की गई, उसमें police administration, civil administration और साथ ही साथ जो संचालक, सब इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी में भी हमने जो वीडियो फुटेज देखी है और जो अरेंजमेंट, हमने रूल्स रेगुलेशन का पूरा डिटेल एनालिसिस करी है, उसमें वायलेशन मिला और उस बेसिस पे district magistrate office से, माने कि मेरी ऑफिस से आज जो भी उनको लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको मैं तुरंत वहाँ से कैंसिल कर दिया गया है। तो अब किसी भी तरह का लिकर सर्व करना उस रेस्टोरेंट वर्जित है, अलाउड नहीं है। और बाकी जो प्रोसीजर्स हैं, माने कि scissor of liquor, वो प्रोसीजर कर रहे हैं और ये हमने उनको ऑलरेडी कम्युनिकेट भी कर दिया है। मैं उम्मीद करूंगा कि बाकी जो बार या लाइसेंसेस हम लोग जिन लोगों को इशू करते हैं, वो लाइसेंसेस के रेगुलेशंस को फॉलो करेंगे और सामाजिक परिवेश में इस सुविधा को आगे बढ़ाएंगे। मतलब आके जब लोग, मतलब ये जो रात को जो ये जो डांस वगैरह, ये सब फंक्शन, जो मतलब गाने वगैरह जो भी होता था, वो सब बंद हो गया। देखिए, जो डांस का या गाने का, जैसे उन्होंने उस दिन डीजे बुलाया था, इसका परमिशन हमारे से नहीं लिया था और ना ही किसी भी प्रशासनिक इंस्टीट्यूशन से, पुलिस वगैरह से लिया था। उसका भी हमने संज्ञान लिया है और उस बेसिस पे भी उनको शोकॉज किया था। और अगर फ्यूचर में भी जो रेगुलेशंस हैं, वही उनको कम्युनिकेटेड हैं, वो अगर वो फॉलो नहीं करें तो और भी स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा सकता है। They said that the license department has finally cancelled the license of the Happiest Hour nightclub. District magistrate से, यानी कि मेरे ऑफिस से आज जो भी लाइसेंस इशू किया गया था अप्रैल में, उसको मैं तुरंत प्रभाव से कैंसिल कर दिया। Je kokrok kasai tongmani, aboni no chwng tini sinani bagwi Happiest Hour Bar bwskango phai phaijak. Chwng abo twrwk twrwk sai manai je sakao wngkha abo Happiest Hour Bar. Kham khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma ni tongthokmungo swngcharidi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajmung chengjak phai bo Biswakarma mwtai. Pauli gwnangwi terni tongmungni boyar sipsajak tei bwkhao watwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo swngcharina bagwi Ma Jewellery phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo sakni goina ganthini mujuri-o 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. Joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10 September ni simi 17 September jora. Haikhe Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdalwi logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu Ma Kunjasri. 29শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলস নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়না মূল্যে 15% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি এলইডি টিভি, তিনটি স্মার্টফোন ও তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে সাতটি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত হার। এবার গোপ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয় থাকছে অ্যাসিওর্ড ইন্স্যুরেন্স আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারও থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা গঙ্গা বসাক road, Agartala, central road, Silchar, station road, Sreebhumi. শুভ শারদিয়া, শুভ হোক শারদিয়ার উৎসব। Radhakrishna জুয়েলার্স করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার, 14ই থেকে 18 সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, সোনার গয়নার মজুরি 475 টাকা, হীরে গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে শতাংশ ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। লাকি ড্রতে জিতে নিন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরোনো গয়নায়। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষাবাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয় এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। Welcome to ICS University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, ensuring the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's leaders with in-depth knowledge and practical exposure. From compassionate healthcare professionals to make a difference. Building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. iCareer, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus. We ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 bridge across the campus. Hostel, ICFAI University Tripura, a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University.